khajani takuksong bukuksong norok nugui no mangkhana ani je ukulok buskango chingtabu longtrai je hapung hinjakmani o hapung sakawono chingtabuk sokpaika tofano sida kuchugo sing sogoyako tabuk boteibo hapung kuchuk tongko hinke omo hinke oro kwbangma norok nugui mangkhana mutai nok rok tongo o mutai nok no samlok nani bagui oro khoroksa osaifano hinimano ching borok tongo tabuk ching borokni khuktui ching o longtrai mutai no bufurin chimi palok jagui thangka te sabo sikang o longtrai mutai no palok rikha ching tini saimalainai oroni khoroksa chini osaifano hinimano bobai ching tini kok salainai bini khuktui ching o longtrai ni kubui kothoma ching silainai norok joyakari nai tongdi ching tabuk chini oroni ochaibai ching kok salainai norok nai tongdi khajani takuksong bukuksong tabuk ching malaikha oro chini osaifano hinimano hinkai tabuk oroni boto bisi burum burum roboi no oro puja riwui oroni je mutai kwthang chini baba longtrai ni mutai no palogui phaimani hinke ching tini oroni je baba longtrai ni kothomano ching saimalainai boroni simi boro bumhur chini chengjagui phaika baba longtrai ching tini saimalainai naitongdi hinkai sakang nini sini mung kyaro gadi ani bumung khlai bihari bustap tripura oro ani babu bor khlai thaka ani kra bo thangka bono o mundi duita toiro o mukhai thot podo hinjang putbio okhai longtrai mundi okhai thot hole oro prathom mundi komane ma trijoni shibolingo ekotro o mundi bini pai obokhai ram podo yang chini tipra kobakhai ram niya paita ke bini pore khai mayung ya pai bini pore khai longtrai mundir bini pore khai gonesh obo oro tongo tar radha krishna mundir tongo brahma vishnu mundir tongo obo khai mali rao obo sopalia kai tai duta supaya kai jang o tola khai kali mundir obo 1966 son hoite obo puja chong arambho mango imang sadak mani si thei thaga chini kolpo mohan raja ani krano babubai bro plaunin sikang imang sadaka ke oro puja khai pratham puja khai pun matanai tinta bahai khai first nondio matanai gomti nondio chini oro pai khai kali mundir tarpor khai longtrai mundir o mela ni sisti khabo hai obo jara khainai obo mela ma khainai obo no mela bo gomti ma khainai obo hai khai sajagoi imango obo chini kraro topho je 66 son hoite o bolong buseng kitam khayo tama khayo hai khai khaite tabo kisa laba lojo pajaka toba mundir uyakho karin uyakho toi tengi ra uyakho kai chong one pandara kothin khaima tonglayo laura khai tong tabo kolpo bonhu besala kaisa to phokit charu longtrai mundir panda ke ang khai je joydas bochnam misala angkhara simondir to kai melano porichalona angno khlaima tongka ngai chu sarkar ni bakhak teilai ino kunu chubasurok mankha doi সরকারি বাঘাতে ছেমা কিসা লাম তাই নজাখা তাখলেবো লাম চিবি নজাখা কিন্তু মন্দির কোনো ইসলামনানি মানে অ মন্দির ফাইনানি অরনিল কোনো অবক্রই সরকার ওয়াইসাপুং ফাইনাই ফেয়াখ নাই ফেয়া ফাইও থাও কিন্তু অংনাইলে ছাও সিদো বাই ফং নয়া চিয়া পিলে ngai ar kaisa sunani lukurok to ino tabuk bisi burum burum no romoi phai tongo lukurok bisi burum burum ro mani phai mani bising toy lukurok tani bagai phai kana ino লোকরা ভাইমানি খেলায় কয়েকটা প্রমাণ মাখা মানে যারা সাবতে মেয়র বাবু মাখা যারা পরীক্ষা পাস করে ব্র পাস সংখ্যা যারা চাকরি বাবু পাস সংখ্যা অলংটেমনি পাকা খাইজাবানি খাই যে লালমোহন দেবব্রহ্মা আগে মানে প্রস্তাব তমনে বিনি মাং সাজা বন তাং পাখাই বিনি বাসনা পড়দই থাকা বা নিজ ছাই আর পূজার ফেকা অবরাও কয়েকটা প্রমাণ খাইও অবতাও খেলায় এটাই নাইদি ওইরনি তিনজন ব্রোক ক্লাই থিকা সিয়া তিনজন ব্রোক ক্লাই থিকা কিন্তু কাইসাকে খ্রিস্টান কাইসাকে হিন্দু আর কাইসাকে ব পূজা খাইনি থামা সরান রাখলাই অরনে ক্লাই ফল হাইকে থিকা জালাকে নাই বরি কাইসা থিকা কিন্তু তাওবো অব থৈমানি জং কোনো খামিয়া থিকায় ও সাগান ক্লাইখা অরনে ক্লাই ফই থিকায় প্রমাণ খায় যারা
Bukhara Hayarat Marok, they are Proman Kajagata. Okay, Oke, cu ar kaisa singnan musung mani kai. Ino to tabo lukurok to phai tongo. Lukurok phai mani bising to asuk hapong kalong makai phai nani. Toirong ni lai kuno oro Bebasa Kaya. Bebsa korai. Korije, bro, pait, matabuyo, bro, Isa Kema Kayo, like, Edo Antabo, Tinijora, Agam Shonibat Pinto Batonai. It's a Mela said. Mela salbusu romo ino kaija. Tinatro Tindi. Innatro tindin. Mane saltam hotam. Hotam. Saltam hotam. Obamongsa Kaipa, Hypamatonai. Haipung matongai. Obama. Saltam hotam borok di mele ino. Lukurok di phai. Obo hai tini hai kai tonai, tini tonai khana tonai chone. Chone kai kisa komunai. In 2 din lai khana tai chat che bunai. Kau chana mang la khana tang sik lai. Osu kai lain. Ngai ar kaisa singnan musung mani cu. Ino je tabo long trai ino tabo je borok matai phai mani. Phai nai rong ni bakha golai boro boroni mane borok phai ino. Khali chini area ni chindi phai na boro borok phai. Elekan mo phayo. Mia o khole phai thaka asam ni. Asam ni tawbo tongkho hijang paraga. One boli de phayo pun ta phayo mana chirau. Lai gua khali Russia ojamo phayo tawbo phailai tongo. Khanai tongo pun saloi tongo. Lai Bangladesh imba chope chope phai tongo Russia de. Asu khai chole tongo ra. Ngai cu nung tabo ino to tabo asuk kai to mane borok bisi burum no borok nuk jakai tongo. Ngai nung asuk mane ar kya mane toirong ni ব্যবস্থা ba lama ni ব্যবস্থা gam hingke arbo borok phainai. Arbo ingonai. Ngai nung obono mane lukurong no dei sanani musuk ba sorkar no dei sara musuk nung ta sara musuk. Angkai lukurong to kalisong khai to kamaya. Jehetu sorkar kisa mokok laini nango. মন্দির বা কোনো ঠিক রই আনকাই মন্দির তন্দির ঠিক করি ফানো তৈবাই কারেন্ট জোড়া ফানো অর চলে খেলাই অনেক আনন্দ ওনার চলত এক লম্বা তৈবাই কারেন্ট আং প্রতি সাংবাদিক ফাইনাই প্রতি নেতারাও এমএলএ মন্ত্রী অনুবাং বনসাল তৈবাই লামা কিসা কারেন্ট তিনটা পর্ণা দাবি হামবাই চু হামবাই